Anya laki din! Apay, awan ka di pa'y ti amam, Liam. Awan nanang. Saan pa si Mangpet? Kano na sa paarimwar itay bigat? Saan na ka di nga imbagano sa dino ti papanan na? Naku na nalaang mat, amapan ijay ayan ni pare Matyo. Ang amrabiin. Aping awan pa'y laang. Ay, wan nga rod. Amang ano na pandaman na nakipalot. Ay, anyan. Di dala maasyan kadagiti manok da. Adda ka di nakitam nga awit na amanok, idipim manaw ni tatang mo. Adda nanang. Mayat pa'y ati pa ng saklot na manok. Kasla baby ko naman. Anya? Ay na, sumangpit lang ang dayjay nga amam. Agsaga na kanya. Ang mga no di na mapuputan, no partyak amin dagiti manok na. Anya? Wan Liam, taago matayo nga agsida iti adobong manok. Umayak man, Mare. Ay, katun lata, Mare. Silulukat mo't lata tirwangan para kan ka. Adda ka din ni pare Matyo. Adda di tao nagmare aglutluto. Rabi idangad asim mangpat. Ay, Kasta ka di, Mare. wan Mare. Apay, awan ka di pa nilakay mo? Awan pa'y nga rod. Aging gaita kat saan pa'y asim mangpet. Sa dino nga hindi napanan na, Mare. Wan nga rod, Mare. Iso nga imayak, taumay ko kumadamagan iti asawam. Nagbati mat kano iti Teresena ni Mari Garret idirabi Kan kunana kano mat asumaruno adagos. Kasta ya, Mare. Ngam apay ngay, asaan mat na si mangpet. Ay na, Mare. Amangan mat no na panakinalay at ni Mari Garret. Anya? Joke lang, Mare. Kung kunaklaan atap no mapunas day pa nagroup pangat mo. Ay, mala, Mare. Agawi dakpay, tamapan ko sa pulin jay salbag nga asawak. Ay, imbes amapanak ijay pwesto ng aglako. Saanan taday tamat agsapsapul iti sinalbag at tao taramidal. Ay, anya lakit din, ayan. Nanang, umayak man. Nay, itaman pa ay anak ka umay kami Wanaw, at damanan ti diyo nagkinaawatan iti asawam. Ay, jak nga rod amo no ay ayaten nakpay ti asawak wano saanan, nanang. Anya, apay, adda ka di babae ti asawa manakaw. Ay nanang, nagado, adda ka di taak kait-itlog na, adda ka anak na, adda pa'y ti madama ti panagtanggad na. Anya anagitlog, apay, manok ay atapno agitlaw. Kat, manok mo't atalaga ti karibal ko iti asawak, nanang. Anya, ay nanang, kurang laangan apagsidaan na dagiti manok na iti fried chicken. Kanayon na apakanan, kanayon nang aprusan. Ay, ngam siya, di nakman la maaprusan, uray maminsan la kuma iti rabi Anya, ay namiya. Tinasaya at nga aramitem, kasaritam ti asawam itinalapat, anak ko. Agharto-harto kayo ngamin Kasano nga rod ama kasaritak, ket kanayon met nga awan amasang petak ijay balay. Ay, wanan niya. Ngam adda nga rod jay kunada tayming. Tayming am akasarita ti asawam no adda ijay balayaw. Ay, unay kit din aya dagitoy amanok. Nakaar-ariwawa kayo. Kurang kadipay tikin na nyo, Ay, kanubuslon kayo iti mais. Duang aldaw yut di 25 kilos. Ay na, salbag kayo kit di amanok. Aguray ka man. Kasla addamat tao di taunag. Addamat aguro-uro. Ay, aguray ka man tasumre ka. Anya, ni matuwa nito tinakaturog.
Ay na, sinaklot na pa'y ti upa ang manok na. Siguro, nakaturog ang mga apros iti manok na. Ay, payman. Hoy, Juanito! Agring ka man! Hoy! Di ka pa'y lagring ko! Tarang ka dinan! Oh! Ha! Nay. Niya ka matin. Disturbo kay ti panaturog ko. Asino kaya? Na, siya, Jay Ray na ti kinapintas, Juanito. Ay, bakit? Ay, anya ter aramidam dito eh. Katsi ka, anya ter aramidam ditoy? Ay, bakit? Amom ka di nga itay bigat kapaylaang asinapsapol. Ngam adda kalagayam dito'y kalapaw, dito'y talon amat maturog. Apay asaan ka anagawid, idirabi eh, Ay, nagawid aki di rabi bakit? Agtuktukak kumay tiri daw. Ang sus, kumay. Akas lagong unget ka. Iso adya kon intuloy Kitimaya kon dito eh. Asino mo't nga iti kayat na timaungtan? Anya? Ay bumangong ka ditan. Taamangan no agawak day upa ang manok mo. Kat itupak ko di tarupa. Anya! Ay, unay mo tan ni pare. Apay naturog adya kulungan ti manok na. Imbes ko mga agawid. Imbes asi ka ti kaidana. Ngam saan mo taday manok na ti kadwa na ang maturog? Ay, wan nga rod mare. Masurunak ka talaga iti asawa. Ay na, kaslang rod dir jay rupa na iti tungpa. Kat, ayan na nga ti asawam. Pinanawak ijay balay. Pinaglaba ken pinagdalos kuha iti CR. Anya, ay unay kan mare. Saan ka di agumura dayjay kan ka? Apay ko maaguraan na kat isumot ti nakabasol. Sayang nga ro, ta saan ang nagbarado jay CR. Tapno enjoyin na kumati naglinis. Anya, ay si kamat mare. Di ka unay agong ungot. Awan mo't lang ti sirbina ti panagong ungot mo. Ta saan ang mabagaan ti asawam? Kasano asa anak ama kaungat? Kat awan mo tin panawin na kada kami a pamilya na. Ngam no kadagiti manok na, ay nadungula unay. Ay, naimbaglangan ta saan akas ta ti asawak mare. Ang ampadasam lata abagbagaan. Wen man mare, bareng agbaliw tupay. Agbaliw daw jay. Nayunam lang amin ati panaglamyong no kasaritam. Saan nga ungot akanayon ti pamayam amakisarita? May masakan sa amin dito'y balayo pare. Awan ka din ni kumari. Awan pare, napan ni pwesto. Saan ta ka diyan nagkuyog kinife? Saan pare? Naglababay kami ni Mrs. Kasta ka di. O niya, mapanta ka di manin ilaban ti manok mo. Ay, saan pa nga ita pare? Binilin nak ngamin ti asawak, abantayak dagiti nalabaan na bado. Kasta ka di pare. Ay sus, panusa ngamin dahitan pare. Apay, pudno ka di asan ka nagawit idi na minsan arabi. Wan pare, Ay, nakaturog ak nga ro di kalkalapaw medya bangkag. ay na pare, san anasaya dahitan nga arami di. Amang ano isubli na ka itasawang kinanang mo. Ay sus, panagkunam ka di. Ken maaramid kanyak dahi ti asawak. Kabailan na pare, saan kami tagwapo? Anya! Agsapamot gaya man. Ay, nakaluto mat siguro ti asawak. Nasapamot a pinanawak ijay idami. Nay, nakaring ka mo't gaya man, bakit? Na, day tamanen kawitan ti asikaswam Juanito. Kano nakasapsapa? Ay, patumar ko maiti agas kahit. Anya, day ka di kawitan mo ti makagapo. No apay a pinanawan nakadagos iti idata, Juanito. Manok lagayam ti pangisok-sukatam kanya. Anya lakid din ni bakit ko aya.
Sana bali tayo ayatan kamay. Mala, agluto kan. Patumarek man iti agas da iti manok ko. Unay kakidin, Juanito. Gapo iti manok, pinanawan nakadagos, ijay silad ta. Gapo iti manok, di ka pa yun agluto, iti kanin tayo. Kayat mo ka day, aday tamanok mo ti iluto, ha? Anya? Ha? Inununam pa'y apinakandagita amanok mo, ngam tinagluto iti kanin tayo. Anya klase ti panagpampanunot day ta? Agpan natin nga raw da ito'y kawitan. Sapay da ito'y special ti laban na. Narigat aya nga awatan day ta bakit? Oho, inpinikpikan kung topay day ta kawitan. Ne. Awan lakit dagita amanok akanayon ti ingkasangsangon. Anya? Ay sos! Padasam nga aramidan day tamiha. Ang mga numalipatak nga da nagsinnapataan ta. Idi kakaskasarta. Anya? Anya? Kasta ti ibagbaga ti asawam kan ka, Mare? Un mare, amangan ka no numalipatan na anagsin na pata kami idinagkasar kami. Ay na, Mare. Nang dahil sa kawitan ako na mainpinikpikan nyo, apay yamin akas ti imbagam. Kat amom nga rod akailalaan na launay dagiti manok na. Ay na, makapong tuta nga rod, gaputaday tala manok na ti ininto na rin na. Ay, sa bagay matkit di, Mare. Anya nga tano ilakok laengen dagiti manok na mare. Anya? Ngam amang ano at agumurakan ka ti asawam. Laglagi pam dya imbaganakan ka. Ay na, agunget no agunget. Tinapatag, agpatingga ko man ti konsumisyon ko, gapo kadagita ang manok. Oh, anya pare. Matuloy ka dito pag natay ta. Ay, katuan na pare. Kakaiso na nga awan jay tigre ija balay. Ni, apa nga eh. Agdagay min tigri at tarakin mo pare. Ayun na pare, nabayagan. Anya? Kay sumait. Oh, literal at tigri, ano? Ay na, amumun pare. Asino kumapay ngay at tigre ti dakdakamatag. Awanan sa bali, no dikit jay nakaung-ungit nga asawak. Sika talaga pare. Mala, mapantakit din. Bareng adamatan match da ito'y manok ko. Di taanan nga agungot-ungit da jay amiya. Ay na pare, inton sumarunong kami. Aprusa kami ani, bakit mo? Ne. Saan lang nagiti manok mo ta aprusa? Anya? Wen pare, ang mga no isuwa kanayon na kang apain ti asawam ta. Malipatan mitin asang wen. So, sa po, mapantakit din. Adul amin nga ibagbagam. Mangted kid di iti malas dagita nga ibagbagam. O anya, naawaga mo ti asawam? Di na nga rod sungsungbatan ti awag kumare. Ay, marurudak manen no kastoy laeng. Anya? Ay, unay mataytan? Agriring mati cellphone na. Wan nga rod mare. Ay, agkumyutaklatan nga agawit ah. Ay na, kaslaawan asawa no kastoy laeng. Angam ado ti awit mo. Kaba alam ka di nga awitan amin dagita? Ay na, ano sa kun amare? Awan mo ti maramida. Ala, aggidan tala ang agawid, Mare. Tapno tulungan ka mang bagkat ka lagi taawit mo. Anya, ay saanin mare? Mataktak ka lang. Ay na, awan anyaman na, Mare. Tani, kaasi ka mo. Oy, bakit? Sangun nak mat Apay nga at tal-talikodan nak. Awan serbina nagkaidata ano kas tamat lang. Di nakman kuldi-kuldi ten Juanito. Maturo ka kidi. Anya kamitin bakit? Itaakla ang agkuldit. Makaungit ka pa. Apay, di mo ka di kaya? Ha? Jay manok mo ti kulditem. Saan kat asyak? Ala,
Ala umon dagiti ules mo ket inka maturog ijay kulungan dagiti manok mo. Inka kaidaan dagiti upa a manok mo. Oh, si Kamot bakit? Katuan mate, saan ka di napatpatagkan ka dagiti manok mo? Ngam siyak nga asawam, ah? Anya lakit din ni bakit ko aya. Di mo ka di pagimimunan dagiti manok ko. Saan ka di ahusto ti kinunak? Saan mat nga iti kasta? Napatpatag ka latamat Gaputa asawa ka kat nga raw. Maturo ka kiding. Ngamen, amok amasapa ka manin amang pakan ka dagiti manok mo. Simangpet kagaya man, lakay. Ne, agis-isam mat ti asawak. Anya nga tati pakaragsakan na dayday. Ada ka mat, lakay. Kaya't mo ka di tayo timplaan kay ti kape. Ay, madamdaman to. Apay, ada ka di parikot, lakay. Ne, agoray ka man. Ne, apay nga awan mat dagiti tarakan ko amanok. Ne, awan damat iti kulungan da. Ay nalakay, di mon birukan dagiti manok mo. San abale, tanaka promo mat. Anya, ne, kasano anak ka promo? Ay nalakay, inlakok dagiti manok mo. 3 for 1,000. Ket dagiti piyak, inlakok iti 25 each. Ngam dagijay itlog, inprito min akin ni Liam. Anya, ay sus, ay mahay blood akon miya. Ay sana bali, mairaman ka matlaang lakay. Ay sus, bisit kiti ti kastoy. Ay na, uray awan asawa no kastoy matlaang ti ugali na. Ha! Di ta ka matlangan! Anya? Saan kan adinamag idirabi no anya ti parikot mo. Ngem ita, damagang kan. Nagapa kayo ka di manang iti asawam. Nanang. Anya ti makagapaw. Kasano? Inla ko naman amin di kita'y manok ko. Di naman laing bagbaga kanyak. Uray ko no sana 3 for 1,000. Lugi ak ananang. Ay na, kasano mo nga main. Dagiti manok mo tinagbalinan a pamilyam. Di mo idan pagananaw. Daitan ti pagnakma manakaw. Agbalbaliw ka nga minon. Nanang. Sana nasaya at ti aramid mo. Gaputan na patpatagkan ka dagiti manok mo ngam iti pamilyam. Ala, agawid kan Juanito. Taing kasulbaran ti parikot mo. Agyamanak ta simangpet kan bakit. Kaya't kakumaama ka sarita. Anya ti ibagam? Maipapaniti kan labos Kaya't kukumati agkid daw iti pamakawan kadagiti inararamid ko. Ay, ala, napakawan kan lakay. Ngam aklunak nga damot basol ko kan ka. Kanayo nak nga agungot, gapoy iti taraken mo amano. Agpadat nakabasol iti tunggal may sa. Iso amanipo dita. Baliwan tamanan ti mangrugay. Kaya't mo asawan, agtaraken ka manen iti manok? Ay saan bakit? Saan? Planok nga agtaraken ta iti baboy. No lakid di no umanugot ka. Ay katmon alakay. Apay kumaadyak kayat ngay. Kaano kasla itala ang nakapagpanunot kay tinasayaan. Anya? Anya, di pata mo tinaibaga. Tinapatag, nakapagpanunutan adwa lakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.